Ӑмӑрту кунӗ ахаль чухнехинчен нимпе те уйрӑлса тӑмасть Шупашкарти электромеханика заводӗнче тӑрӑшакансемшӗн. Кӗске вӑхӑтра ултӑ подстанци пуҫтармалла пулин те ку ӑстасене ӗҫ калӑпӑшӗ хӑратмасть. Вӗсем икӗ бригадӑна вуникшерӗн пайланса хӗрӳ ӗҫе пикенчӗҫ. Юлашки вӑхӑтра ӗҫ профессийӗсен сумӗ ӳссе пыни савӑнтарать. Экономист, юрист пӗлӗвне илекенсем нумайрахчӗ эпӗ вӗреннӗ вӑхӑтра. Халӗ вара пирӗн профессире те улшӑнусем чылай. Ҫамрӑксемпе тачӑ ҫыхӑнса вӑй хуратпӑр. Паллах, йывӑр та яваплӑ ӗҫе тӳрех пур енлӗн тӗрӗс-тӗкел пысӑк хӑвӑртлӑхпа пурнӑҫлама ҫук. Чӑн малтан схемӑсене вулама вӗренмелле. Кашни вак пай мӗн тума кирлине, вӗсемпе мӗн тумаллине тӗп-тӗрӗс пӗлмелле. Ҫавӑнпа ӑстасем кашни ҫӗрте кирлӗ, тет Георгий Платонов, ӑмӑртуҫӑсене тӗрӗслекен, хаклакан тӳре. Ӑслӑ-тӑнлӑ электромонтажниксем ҫителӗксӗррине туятпӑр, потому что мӗншӗн тесен ӗҫлемелле чухне питӗ йывӑр ӗҫ пирӗн, ӑна-кӑна пӗлмен ҫынна кӗтсе яма ҫуккӑ. Ҫапах та все равно вот чем каран пирӗн практика проходит тӑваҫ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансене конкурс хӑнӑхтарӑвӗсем пачах та хӑратмаҫҫӗ, мӗншӗн тесен вӗсенчен кашниех тӗплӗ хатӗрленнӗ. Ку пек подстанци упрощенный вариант халь пырать пирӗн. Ҫавӑнпа пирӗн икӗ цель пур. Ҫак подстанцине хӑш вӑхӑтпа пуҫтарассине пӗлме, чтобы этот нормировать туса кайран это планировать тума май пултӑр тесе. Унтан сложныйрах подстанцисене где-то пӗр эрне пуҫтараҫҫӗ. Унта схемӑсем те йывӑртарах, монтаж та. Кӗсене пайласа хуратпӑр икӗ модуль валли, сразу виҫӗ модуль валли. Кембрикӗсене кашнийӗшӗнне хӑйӗнне кайран ҫӑмӑлтарах пултӑр ӗҫлеме. Ӑмӑртуҫӑсемшӗн ку кулленхи ӗҫ. Ҫавӑнпа вӗсен сӑнӗсем йӑл-кулӑпа ҫиҫеҫҫӗ. Ирина Степанова вунӑ ҫул ӗнтӗ юратнӑ профессире тӑрӑшать. Эп халь хамӑрӑн ҫак подстанци валли проводасем хатӗрлетӗп. Счетчикран переходник ҫине каякан проводсем. Йывӑр мар тесе шутлатӑп. Хӑнӑхсассӑн ӗҫлеме питӗ аван. Ку подстанцисене Ҫӗпӗре яма палӑртнӑ, ҫавӑнпа саккаса вӑхӑтра пурнӑҫламалла. Ҫакӑ пысӑк подстанцисене вӑхӑтра ямалла, ӑна качественно тумалла. Хуласене ӗнтӗ свет параҫҫӗ, нефтяниксем патне нумайрах каяҫҫӗ пирӗн нефть кӑларнӑ ҫӗре. Ӗҫ нумайрах пулсассӑн ӗҫе килес килет. И ҫавӑнпа пӗрлех ӗнтӗ вӑл пирӗн ӗҫ пулсассӑн пирӗн подстанцисем кирлине пӗлтереҫҫӗ. Шупашкарти электромеханика завочӗ йӗркеленнӗренпе 20 ҫул ҫитрӗ. Ӑста кадрсем ӳстересси, предприятире тӑрӑшса ӗҫлекенсене хавхалантарасси, вӗсене пӗр чӗлхе тупма пулӑшасси кунта тӗпре. Ӑмӑртура вара туслӑх ҫӗнтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Сергей Емельянов.